Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Got big plans but no place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. This is
source of news and information that matters to you. This is Bicol.net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo. Ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tigdisa na sa Bicol.net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Asin Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello. Hi. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga, Bicolandia. Maray na aga, probinsya ni Nalbay. Maray na aga, Bulkang Mayon. Good morning, Tabaco City. Yan po sa siyudad kan Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao, World.
Magandang umaga po. Manong Bronx Bordeo. Kay Ninang, good morning. Kay Marvic Dula, good morning. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pungal daw kita din Martes. Uy, Martes na tulos mga tugang. Petsa, ano kitang petsa ngunyan? Petsa 7. Kang bulan na Abril, taon 2026. Ano nga yung mata masong 2026? Sabayan po nindon sa indong lingkod sarong oras kita 7 to 9. Nung 7 sarong oras nga ni 7 to 8 sana. Mag-uri-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apoy rayan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Daman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, Abril 7. Maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Siyempre mga tugang naman sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nang ganindo paglingawanan sa kuyang pagiromdom sa Indo. Ano, pag day po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pag day man po kamo imbitado. Malang supog. Sigurado lilibak-libakon man sa nakamo kaya. Yo. Saro patabing tugon ko iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wara man kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ng samuya mampong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay natabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan tasya masana po ang nakakaaram kaya. Amen. Thank you Lord. Salamat Lord sa panibago na naman aldaw na itinaumo sa lambang saro sa samuya ngunya. Paki-guide mo tabi kami Lord kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami Lord kang samuyang mga nagkaginribong kasalan. Tao lang po kami Lord, marupok nagkakasala. Kaya Lord, patawad tabi Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita, Sir Edwin Sistina Mamalulim. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, na check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live! Kunyan pong Martes. Tigdilan po yan sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Antuon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sarabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit.
And bawal man po ang ma-stress sa mga panahon po tabing arog kaini. Si Simon ngaya kan tabi anday ma-stress mo Mr. Hulbotana na ngunya na Martes may dakula na naman na paglangkaw kan mga produktong petrolyo. Kaya kasud maski dayng mga imo, sintabo, pirak napiritan sa ibang magkararga na. Tagari abuton sa 20 pesos per liter ang itataas kang diesel. 5 pesos hanggang 7 pesos man sa gasolina. Nako, magralakaw-lakaw na sa nakita kay ni. Grabe na, no? Ay! Pero magayon dyan sa 3rd District, partikularmente po dyan sa Pulangi, Albay, ang lokal na gobyerno kang Pulangi matao tabi nin fuel subsidy. Daman po sa mga tricycle driver 1,000 pesos na fuel subsidy ang itatao kang LGU Pulangi. So Legazpi man ano, may fuel subsidy maray na sa mga para tricycle adi may mga ayuda. Magayon na bareta sa mga tricycle driver na rehistrado sa siyudad Gintabaco. Makakaresibe na tabi ka mo ni ayuda. Hali po yan sa DSWD sa agadang schedule Miyerkules sa mga rehistradong mga motorized tricycle driver sa Tabaco City. Yaon na supigahlat may na mga para tricycle. So rehistrado tabi. Yung gura na yan 5,000 man. Maray pa sa mga para tricycle may ayuda di. Paano kita kay initabi Sir Edwin Sistina, Ma'am Malulim? Si Simon daw tabi ang mataw sa tuyang ayuda. Si Simon daw tabi sa tuyan magtaong ayuda. Kawawa na naman kita kay ni. Sa aga, puon aga, sundo hapon ang payout kan DSWD sa mga para tricycle dyan sa Siyudad Cantabaco. Paldo sa mga tricycle driver. Pagkatapos din do pagkuha kang ayuda, pagirumdum kan DILG, partikularmente ni Secretary Rimulya, pagka makalingaw ka mo magtaralab ka mo sa gilid kan tinampo. Bawal na po! Bawal na tabian pag-inom sa kalye. Pag natimingan ka mo, dadarakupon ka mo kang lespo. Bawal na po ang pag-inom sa kalye. Dyan sa mga tinampo baga, pag nahiling ta, igwa ki ilo si lamisa, tapos yung mga tukawan, dyan naguro harampangan sa gilid kang tinampo. Bawal na. Ano pa ngayon bawal? So nakahuba na pangtaas baga. Bata mainiton ko niya. Pag nagrawa-rawa ka dyan sa luwas kang tinampo na nakahuba ka pangtaas, aariston ka. Aariston ka. Bawal na tabi yan. Ano pa nangyang bawal? Pag video okay. Video okay. Bata kita baga mga mahilig magkaranta maski sintonado fight sana. Bawal nang pag video okay. Dapat day ka maglampas na alas 10 nin banggi.
Yo, dati na baga ini. Kundi gwa pa manggirari kay mga madudunong bata pipakusugon pa alas 12 na. Pipakusugon pa. Bawal na yan. Pag alas 10 din bang bawal na mag-video okay. Ano pa? So mga minor de edad 18 pa baba may curfew. Bawal na naman ka mutabi magrawa-rawa dyan sa tinampo. Yo. Ayan tabian mga panibago na naman. Mga pero dati na bagay ni may mga ordinansa na nga ni kini. Kaya lang inda kung kayanon pa ini kan mga law enforcer tang ipatupad. Yo, yan tabi mga tugang sa tuyang mga pagure-restoryahan ko niya na Martes. Ano, apera kang pag Martes sigwa ki mga regular session dan sa tuyan mga honorable. Ang sa tuyan mga officials sa kalimipot sa tapako igwang mga session ngunyan. Yo. Sige mga tugang 19 minutos. Lipas na po ang alas 7 din pagkaaga Philippine Standard Time. Kuanta mo na tabi ang linya kang pag-asa. Ramon tamunan magiging kamugta ka naman kan sa tuyang panahon. Yo. Nasa linya po ang Pag-asa. Pag-asa, good morning. Magandang umaga. Narito na ang pinakahuli sa lagay na ating panahon ngayong araw ng Tuesday, April 7, 2026. Narito ang ating pinakahuling satellite image kung saan ang reach ng high pressure area ay nag-extend over northern at central Luzon. So yung areas kung saan nag-extend yung reach ng high pressure area ay mas mababa yung tsansa ng mga thunderstorm. Sa kasalukuyan, wala rin naman tayong namomonitor na low pressure area or bagyo sa loob or malapit sa ating Philippine Area of Responsibility. Para naman sa lagay ng panahon ngayong araw, simulan natin sa Luzon, sa Metro Manila, sa may Central Luzon, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, pati na rin sa may Cagayan Valley, inaasahan nga natin yung partly cloudy to cloudy skies. Sa nalalabing bahagi naman ng Luzon, partly cloudy to cloudy skies pero may mga tsansa ng mga localized thunderstorm. Inaasahan nga natin in the next 2 to 3 days, magpapatuloy yung ganitong klaseng panahon, pero posibleng mas kumonte yung areas affected by the reach of high pressure area sa mga susunod na araw. Agwat ng temperatura ngayong araw sa Metro Manila ay 24 to 34 degrees Celsius. 16 to 25 degrees Celsius sa may Baguio, 24 to 32 degrees Celsius sa may Lawag, at 24 to 35 degrees Celsius naman sa may Tugigaraw. Agwat ng temperatura sa Tagaytay ay 21 to 32 degrees Celsius at 25 to 33 degrees Celsius naman sa may Legazpi. Agwat naman ng temperatura sa Puerto Princesa ay 24 to 33 degrees Celsius, ganun din naman sa may Kalayaan Islands. Para naman sa lagay ng panahon sa Visayas at Mindanao, inaasahan nga natin patuloy pa nga rin ang fair weather condition pero may mga tsansa pa rin ng mga thunderstorms pagdating ng hapon. At inaasahan natin in the next 3 to 5 days, posible magpatuloy ang ganitong klaseng panahon. Agwat ng temperatura ngayong araw sa Cebu at Iloilo ay 26 to 32 degrees Celsius. 25 to 32 degrees Celsius naman sa Tacloban at Cagayan. 24 to 34 degrees Celsius sa may Zamboanga at 25 to 34 degrees Celsius naman sa may Davao. Update naman muna sa heat index kahapon. Naitala ang 38 to 39 degrees Celsius na heat index sa Metro Manila at ang pinakamataas sa ating bansa na nai-record kahapon ay sa may Alabat, Quezon kung saan umabot na nga sa danger category 43 degrees Celsius. Ngayong araw naman sa Metro Manila, inaasahan ng 38 to 39 degrees Celsius na heat index at ang pinakamataas ngayong araw na inaasahan na nasa danger category pa rin ay 42 degrees Celsius sa may San Jose, Occidental Mindoro at sa may Dumangas, Iloilo. Wala pa rin tayong nakataas na gale warning sa kahit anong dagat baybayin ng ating bansa. Sa Kalakhang, Maynila, ang araw ay sisikat ng 5:48 ng umaga at lulubog ng 6:09 ng gabi. Huwag magpapahuli sa update ng Pag-asa. I-follow at i-like ang aming X at Facebook account, DOST-Pag-asa. Mag-subscribe sa aming YouTube channel, DOST-Pag-asa Weather Report. At para sa mas detalyadong
impormasyon, bisitahin ang aming kasad at yan nga muna ang pinakahuli sa lagay na ating panahon. Mula sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Veronica C. Torres, ulat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asinriparo sa Net TV. Serbisyo Asinriparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagkaturog mo, asin sa pagmata. Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan ka sa tuyang panahon. Maray ang panahon ta. Mainit pa rin. Permisa na kitang pasiguro ni na panangga sa init. Dahil man ki mga importanteng lakawon dyan sa nasa araw. Kung mainiton man ang araw, hanap ka mo ki mapalindungan lamang na kahoy. Kaya lang pag-araw kini, inda kung may mga basol lang unya ng kahoy. Yo. Grabe. Iringat po kita. Pwede yan na magkausa din heat stroke sa tuya. Yo. Sige. Alas 7:24 na sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tana muna ang sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asinriparo. Mga tugang mga kabayan, ang programa pong inidara sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa nayan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. At dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi, Kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Ohayo gozaimasu kay Madam Maylin. Ingat po, Permi. Siriman mga tugang, ang programang inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggaw, City Councilor Reder Burse, Board Member Attorney G.I.O. Bonggaw. Karama sa tuya ni kay ang programa ini ni Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo kang bagong malinaw, ABC President Cap Art Abela, yaon man dyan si BM Carol Siga and BM Vic Siga Jr. Condolence po sa pamilya Siga. Siyempre mga tugang, kasabay taman dyan ang Best Coffee Green in one coffee with herbal mix. Pagkagaya ng perting kapartner. Yo! So yan tabi mga tugang mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Alas 7:26 na. Serbisyo Asinriparo. Sige tabi mga tugang, duro-diretso na po kita digdi sa programa. Inutunta mo nining mga importante tabing pagirumdum ano? Ngunyan tabing Martes, dadarahon dyan sa Pastoral Chapel, digdi po sa Siyudad Cantabaco, si Carmen Teresa Velasco Siga. Yun po so mama
nara BM Carol Siga and BM Vic Siga Jr. So dadaraw na po dyan ngunyan alas 9 dyan sa Pastoral Chapel, ngunyan yan na aga, Abril 7, Tuesday. So pag alas 12 igwa ki Santa Misa, pag alas 4 igwa tabi ki podkeni Disenaryo kaya Nobina, Disenaryo and Nobina. Pag alas 6 nin banggi at yan igwa girare ki Santa Misa, and pag alas 8 igwa po ki Vigil and Rosary. So dyan tabi ibuburol ang mga labi ni Carmen Teresa Velasco Siga dyan sa Pastoral Chapel. Sa Anga, Abril 8, Miyerkules, si Carmen Teresa Velasco Siga ilulubong na tabi, alas 9 nin pagkaaga dyan tabi sa Tabaco Catholic Cemetery, pagkatapos yan kang misa. So duman siya ilulubong sa iyang yumaong agum na si former Senator Victor Siga. So condolence na lang tabi sa aga na ang lubong ni Carmen Teresa Velasco Siga. Alas 9 po yan sa aga. So ngunyan na daw pag alas 9 maabot dyan sa Pastoral Chapel. So dyan po ibuburo last night ang mama nara BM Carol and Vic Siga Jr. Sige, condolence na lang tabi sa pamilya Siga. Kay Wilfredo Carinan, good morning tabi. Sige, anon maray na bareta ngunyan apwera kang makulog sa payukan mga motorista. Ngunyan na aldaw kaya nin Martes may panibago na naman na big time oil price hike. Ako sa napati piso-piso kudi maabot sa 20 pesos. Yugon mo yan. Inda sa nakaini kong pag-rollback kaini kong mag-rollback man niya ki 20 pesos per liter. Baka pag-rollback ini piso-piso tampag taas kan mga presyo kan produktong petrolyo, may nalangkaw yang kisubra 10 pesos. Pero pag nagro-rollback bagani gari usad pagong pag nagro-rollback marollback ang salapi. Pero pag naglalangkaw nako, ngunyan may panibago, ngunyan na aldaw. Inda sa nakumpira kasi iba-iba din sa mga gasolinahan, iba-iba din ang presyo. May mga gasolina na barato, may mga gasolina na nagsusunod kang standard. So, ngunyan, day mababa sa 20 pesos per liter ang presyo kang diesel per liter. Siguro ano na ngunyan ang diesel per liter kung halimbawa plus 20, mga labi ng 170. Mga 170 na ang per liter ngunyan kang krudo. Ang krudo pigagamit yan kan sa mga jeep, truck, eding mga modern jeep, ano pa, asin iba pang mga pribadong bihikulo na nagagamit po ki krudo. So gasolina medyo mas uminto sa krudo kaysa gasolina. So gasolina mga 5 hanggang 7 pesos databi ang lalangkaw. Ngunyan aldaw. Kaya so gasolina labi ng 90 bagadi, 95, 99. Kung halimbawa pumatong ki 7, di mga 105 na yan per liter. Sobra ng 100 pesos ang per liter ngunyang kang gasolina. Pero mas mahal sa krudo. Ngunyan aldaw tabi yan epektibo.
Hinta sana kung hanggang nuarin ini o kada Martes maglalangkaw ki dakula talaga. Tao pahit pa duman ang barakbakan sa Middle East. Talagang problema di. Di iyan tabi mga tugang. Kundi may mga magayon manabareta. Kaya lang ang nabenepisyaran sa nakeni so mga tricycle driver arog dyan sa LGU Pulangi. Sa LGU Pulangi tabi mga tugang, makakaresibi ang mga tricycle driver nin 1,000 pesos fuel subsidy. Hali po yan sa LGU. Duman sa mga rehistradong miyembro kang Tricycle Operators and Drivers Association, so mga TUDA. So dapat rehistrado ka mo. Lehitimo ka mong miyembro kang TUDA. Pero kung layog-layog ka mo, dahil man ka mo kasabay, taday ka mo ka-intra. So, sa paagi po yan kang ilinuwas na Executive Order number 032, Series of 2026. Sa panginginat po yan ni Mayor Giselle Richard Salceda. So, at least so LGU Pulangi, nagtauman ki fuel subsidy sa mga TUDA. Apera yan kan sungunyan man ang paka-Holy Week baga. Kunyan ang paka-Holy Week, mga tugang, may schedule naman tabi sa mga pagpipay out. Kan sa tuyang mga TUDA, digi sa probinsya, may itatao man sa ng ayuda ang national government sa paagi kan DSWD. Huni na. Sa tabako, mga tugang, may ipinaluwas na advisory ang Transportation Regulations Officer sa TRD ba to? May pigpaluwas ang Transportation Regulation Officer na si Ma'am Sharon Pirol, para duman sa mga TODA President. Di sa tabako, ma-pay out na tabi. Ma-pay out na sa mga rehistradong TODA member. Sabi digdi sa surat, this is to inform you as per advice by SWD Tobacco City Office that the payout of assistance for registered motorized drivers operating within the territorial jurisdictions of Tobacco City throughout the DSWD assistance to individuals in crisis situation o kaya AX program will be gigibuon po yan dyan Communal Covered Court, Communal Tobacco City. Ang mga requirements na dapat darahon kan sa tuyang mga odamer, so mga registered driver, minsan kaya tigwa kay rehistradong driver saka siya pa ang operator. Dahil hindi kasabay, so alimbawa pag may driver, so driver ang rehistrado, yun makakatanggap nin ayuda. Depende duwa. Halimbawa, ako driver ako, tapos may operator ako, ang tagsadiri kang pigkakayod kong tricycle si Padingbay. So sarusa na sa muya ang rehistrado dapat. So driver galimbawa, so driver yung makakatanggap nin 5K yata, hindi ako nasasala, 5,000 pesos. So makakareceive na kamo sa aganin ayuda. So ayuda bagay ni kan sa tuyang national government. So anan mga kaipuhan na requirements dapat dara po nindo sa original driver's license nindo kaali sa LTO.
Tapos ipasirox nindo kay duwang copy kay itong driver's license nindo from LTO. Ini so pag-liquidate nindo di. So yan ang iwawalat nindo, pero dara man gararay nindo sa original nindong driver's license. So ipasirox tabi nindo yan na duwa ang sa indong driver's license. Tayo yan ang iwawalat nindo pag nakakubra na kamo kang ayuda tabi, Madam Maylin. Yo, maray pa sa mga para tricycle driver may ayuda. O kaya sa mga tricycle driver sa aga poon alas 7 hanggang alas 5 yaon dyan sa Cormedal Covered Court. Dahil ko lang aram kung paano ang proseso kay nita. Maubos kayo niya sa mga tricycle pasiring sa Cormedal. Pun anong parada yan? May parada hanggang 1, parada 1 hanggang parada 20 yata yan. O di mauubos kayo sa mga para tricycle pasiring dyan sa Cormedal Covered Court sa aga. Tama pay out. Paldo sa mga tricycle driver. Paldo. Yo. Paldo. Paldo. Maray pa sa mga tricycle driver may ayuda. Kita tabi Sir Homer Morco, may ayuda man lamang kita. Maray kayo ni mag-tricycle driver naman sana. Tag wala man kay ayuda sa tuyang gobyerno. Kita digdi, sige kita diging tiwa, sige kita diging tabil, dahil man kay ayuda sa to. Bangan ngaya kamo ang nagpapaabot kan mga impormasyon na iyan sa publiko, tapos kamo ngaya luguday. Inay ko po, di mag-tricycle driver ka na sa nangaya, boss. Mag-tricycle driver ka na sa nangaya. Maray pa kayang tricycle driver ta. Tricycle driver na sweet lover pa. Inay ko po. Nagngururub-ngurub sa mga para lunad sa tricycle tabi paning bahay. Naglangkaw na ngaya so pamasahe sa tricycle. May ayuda pa ngaya. Nakagulpi na ngaya sa mga tricycle driver. Apwera kang may ayuda na ngaya. May maabot na ayuda. Naglangkaw na baga ngaya so pamasahe sa tricycle, sa tabako. At aprobado na baga kang sanggunan panlungsod. Di paldo nga ni sa mga para tricycle. So tricycle driver. Pero unang tanda nindo, may bagong kasuguan ngunyan ang Department of Interior and Local Government, ang DILG. Baka ugmahon ka mo ta nakaresibi ka mo kay ayuda. Magtara laban ka mo dyan sa gilid kang tinampo. Lumahiling tabaga dyan sa mga burbarangay. Maski nga ni baga sa sintro kang tabako. Mahiling mo dyan, maagian mo sa gilid kang tinampo, may nakaluwas na lamisa. May mga turutokawan, naguruharampangan, igwa kibilog. Bawal na databi, nag-irinuman sa tinampo. Bawal na tabi mag-inom sa tinampo. Apwera sa gilid ka, apwera sa tao kang tinampo, maligis ka dyan. Sa gilid ka tinampo, bawal. Pero kung yaon ka sa gate, lawag kang gate nindo, lawag ka sa compound nindo, bako yan bawal. Bawal tabi sa tinampuan mag-irinom. Sabi ni Panimbay, may pangtupada na naman. Uy, di ka mo kayan kan turutupadang anta. Pidakop-dakop bagakan mga pulis. O duman sa 3rd district, may mga dinakop duman, nagtupada ka nakaaging Easter Sunday. Ta siyempre nga, buhay na sa Diyos, nagturupada. Di narakop bagakan pulis. Dara-dara so manok duman sa headquarters, duman sa police station tabi pa ring bahay. Dara-dara baga duman sa police station sumanok, may tambod pa. Ngunya na nga po, paano itong sumanok na ito? Ano ito? Siyempre nga, tutulawon ito kan mga pulis. Alangan man na, nagpurok ang suduhang manok, nagtupada nga nila, akto, may tambod pa sumanok. Di yung sudarang ebidensya.
O paano ngaya kayo ni taunin saro ngaya may tama, bata ngaya maggaring ngaya magadana. Kaya sabi kang nagarapot, paano nga ito, mga manok ngaya, anong gibuhon ka ito? Siyempre, alangan man na, itapok ito sayag man. Bataan masiramon, baga kang sambutabi pa ding bayso, i-adobo baga sa gata, na maramara sa naso, nagluluwasan mo romantika, tapos may dakul ang lada. Jesus Maria Jose, perang 4 kantosan maubos mo kaya. Tugod mo yan, perang 4 kantosan maubos mo kaya. Sambot na manok, pertiyon bagayan. So dinakop kang pulis pa nito, dahil na pararapot kong hain sa manok, basta ang importante na dako po yan, may kudak na. Hanapon nindo sa manok kong hain, dahil na, pagpararanapan. Yo. Di basta pag-irumdum tabi, bawal tabi na mag-inom sa kalye. Bawal na tabi sa kalye. Ano pa, sa mga pigbawal kan DILG, di mainiton pati ko niyan, bata ako, permi man ako nakahuba, kaya lang dahil man ako nagluluwas sa tinampo. Sa harong sana ako, pero permi man ako huba. Bawal na maghuba ngo niyan sa mga lalaki. Diyan sa luwas kang harong, diyan sa luwas kang tinampo nindo, pag nahiling ka dyan na nakahuba, dadakopon ka kang pulis. Bawal na po yan. Lalo na kung nakahuba pati short, huba pa. Lalo na dakopon. Ano na tayo? Bata ngunyan bagatabi pading bay, iba na ngunyan ang pahit. Sa social media lingan nindo. Ang nagba-viral ngunyan sa social media, so naghuhuruba. So mga babayeng naghuruba, yan ang viral lugod ngunyan sa social media. Dakulan mga view. Nagbo-view. Dakulan mga viewers inda pag naghuhuba. Arogon man kan lalaki, biyo naghuba su lalaki man sa social media, biyo pati nagsaya. Hinay ko po, malainon pagilingon. So bawal na tabian maghuba. So pantas bagari, takita bagatod kitan mga lalaki na nagrarawa-rawa dyan sa tinampo, nakahuba. Bawal na tabi yan. Ano pa? Apat ito So pantulo o sa primero, bawal na mag-inom sa kalye. Panduwa, so mga lalaki, bawal na tabi maghuba. Pero dahil man dumanakalag, kung ang babae maghuba, dahil man dumanakalag, so mga lalaki man sana. Pag naghuba ang babae sa tinampo, bako magkaribawal. Sa lalaki man sana daa. So lalaki man sana bawal. Ano pa? So mga minor de edad, 18 years old below. Iguan kan dati, may curfew bagatabi. Bawal tabi magrawa-rawa dyan sa mga pampublikong lugar. Ini sa tuyang mga 18 below. May curfew tabi ka mo. Di bawal na tabi yan magpararawa-rawa ka mo dyan. Ano pa? Pag video okay. Pag video okay, bawal na pag alas 10. Minsan baga kaya kita. Dahil pa nga apod kayo ni. Uning pag alas 10 pa sana, nakakasiraman pa sana kita kang pagtagay-tagay. Kumbaga dyan pa sana nag-uurag so kusog kibuota na mas kisintunado, makanta kita. Ibig sabihin ngaya, pag mga oras ng araw kayan, medyo may tama na kita, kaya makusog ng buta. Yun naman yan, so ngaya pipakusugo ng video okay. At gusto niya, medyo magayon makusog ang tanog. Dahil tapasabutan kung sintonado ba o maray man ang busis. Bawal na tabi ang apod kini pag video okay nin alas 10. Mag-video okay ka mo bago mag-alas 10. Bago mag-alas 10, mag-video kitabi ka mo. So yan na apat na tandaan tabi nindo. At may kasugwan ang Department of Interior and Local Government, igsugo sa mga pulis. Darakopon. Ngunyan kung dyan sa Indo,
isumbong nindo sa 911. Magapod atabi ka mo sa 911 tanganing makapag-responde an sa tuyan mga kapulisan. Halimbawa dyan sa Indo na bubulabog na kamo, nabubulabog na kamo kan ribukan kataning nindo nagbibidyoke, tumawag kayo sa 911 para may pumuntang pulis, and papapunduhon dadara ko pon, sabi yan ni Secretary Rimulya kan DILG. Pero ini pupunan mo na dyan sa Metro Manila. Itatrial mo na dyan sa Metro Manila. Sunod na kan sa mga sunod na probinsya. Pero yun na yan, pagirumdum na yan na pati kita digdi sa tuya, bawal. May mga ordinansa baga kita kaya. Yan na curfew sa mga minor de edad. Di ko kita kaya kada munisipyo igwayan ki mga ordinansa. May mga provincial ordinance po kitan mga arog kayan. Kaya magsurunod siya na. Dipisil na tabi. Pag alas 10 da tabi nin bagyang video okay. Tayo na pwede. Unless otherwise nga kung may okasyon. Pag may okasyon ka palan, kaipuhan mo magwaki-permit. Kaipuhan da tabi ki permit. Pag may okasyon. Pero gari dawaday ka na magwaki-permit. Basta maray man ang pakisama mo sa mga pagtaraning nindo. Pag may okasyon, nakukonsiderar man siguro yan. Taba ko mamburubanggi. Halimbawa, sa rumbisis ka man sana ngaya, ma-video okay ka, medyo makaabot na alauna ay alas 12, maintindihan siguro ang kangkataning mo kung may okasyon ka mo. Pero kung burubanggi na sana ka mo ki-video okay, ay talagang mareklamo kan sa imong kataraning mo. May barkada ko kay naramduman ko. Nganing day ngayon magreklamo sa kataning mo, imbitaran mo. Imbitaran sa kataning. Kan mareklamo ngayon dyan, sa kataning mo, pag day mo inimbitaran, lalo na day mo pinakakan, pag may okasyon sa Indo, sigurado mareklamo yan. Tapos siyempre maiinggit. Uni nga yung kataning ta, dahil lamang nga kita inimbitaran, dahil lamang kita namantikaan sungudoy ta. Puda nga gusto ko man nga ni kuta ng kumanta. Dahil kita inirimbitaran. Maray kayo ni magapod ki pulis. Ipadakop ko nga bawal na mag-video ki alas 10. Nem. So, yan tabi mga tugang. Yan ang tekniko ta dyan. Parehas yan kanso barkada mi kato ni Padingbay na ngaya may urigan siya, may urigan. Nagataman siyang urig. Di ang urig baga maski ipakakan mo ka yan, pag nag-aati yan, sintonado talagang parong. Maski may mga pig-advertise baga na ngayahon ipakakanindo sa urig ta ang parong, adayang parong ngaya ang ati. Dahil ngayang parong ang ati kay ni dawa panong pigpapakaon nindo kan tapag nag-ati ang urig ay arong tabi yan. Di ang kinibo kay itong barkada mi may urigan siya. Kada mag-dispose siya nin urig, minabuno siya kisarong pidasong urig. Nang gigibo niya, titawan niya kitig sararong kilo so kataranin niya. Halimbawa nga niya, every 3 months, kasi 3 bulan baga ang urig, darakula na. 3 to 4 months, maalaga siya ki urig. After 4 months, ipapabarakal niya. Ang saro, bubunoon niya. Ipapanaon niya sa kataraning niya, tigsararong kilo. Tigsararong kilo panira kat suma kataraning niya. Nganing day magreklamo. Ili nga, magayon baga so nangyari. Dahil kinagreklamo, so mga kataraning ninda, pigtitiusan na so parong kang ati, pigtitiusan na so bata. Pigtitius so bata kang urigan,
Pag-abot niya 4 na bulan, igwang niya kitang pansira. Yugon mo yan. 4 na bulan ka ki tiyaga, 4 na bulan ka ki paparong kang bata kang tangkal. Pag-abot niya ki 4 na bulan, igwang niya kitang panira na pigtatao. Di maurag na strategy bagay ito. O di dahil man nagreklamo ta. Dahil yung pagreklamo ta, pag-abot niya kang ki 4 na bulan, tatawan niya kita kang ki 10 kilong panira lamang. O di nagreklamo. Pag mabataon sa tangkal, parong nga sana ngayon. Parong nga sana ngayon. Pasensya isa na ngayon. Tapag nag-dispose na ngayon kan mga orig niya. Pag nag-dispose na ngayon kan orig niya, kung ngayon, tatawan naman niya kita kaya. Serbisyo asin reparo. Diba? Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Arog kayan, may mga arog ka na strategy. Hinda ko lang kung arog talaga kayo guyugon man 4 na bulan ka magpaparatyaga na magpaparaparong ka kayo. Tapos pag 4 na bulan, tatawang ka man sa 1 kilo. Pero dahil man kinagreklamo man hanggang nako so patama-tama. O di ba ka bakong maray so pag urig-urig niya, negosyo bagan pag urig. So arog ka sa ginibo. O di ayos paga. Kaya ining mga pagburo-video okay sa Indo kung may okasyon tabi ka mo, Ma'am Lenby. Kung may okasyon tabi ka mo, imbita rin doon sa kataraning nindo nga hindi magreklamo. Halimbawa, birthday mo. Pag birthday mo, imbitaran mo, pakaunon mo. Tapos kung magtagaragay-tagay, di patagayon mo man. Nga hindi ka ipagreklamo. Takong dahil mo inimbitaran, dahil mo pa pinagkakan, mareklamo yan, maski may okasyon ka. So kaipuhan, pag may okasyon, kaipuhan mo may permit. Pero kung halimbawa dyan man sana sa Indo tapos pagtaraning, kaipuhan ki permit. Ang importante sana parang konsiderasyon naman. Kan mga kataraning na bako man yung burubanggi, pag may okasyon man sana, ngunyan man sana. Pero ngayon kung bulan-bulan, sige sana ang okasyon sa Indo, sala naman yan. So ngayon kung once a year, sarong beses man sa nag-birthday ngayon yan, nakukonsiderar pa yan kan mga pagtaraning. Pero kung ngayon kada bulan, sige nindong beridyoki, tapos ngayon makusugon pa ngayon ang sounds, tapos may kumanta pang serentonado, nako! Sigurado tabi mga tugang, nirereklamo tabi ka mo kaya. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sarumbang sa tindahan, nakadangod ka ko, minunimin sa rumdam-dam, sa uba, naturugan, makukundi si mong boss. Yan tabi mga tuga. Iringat po kita tamain ito ng panahon. Sa hita, Ayan tabi so mga tricycle driver sa Tabaco City sa Agape out nindo. minuninin sa rumdam, May ayuda tabi kamo halisa sa tuyang gobyerno. Sana all tricycle driver na lang. magkukun Paldo kenen mga para tricycle. Ang problema kay kung magdaralagan kamo sa tupada. dagusak pamon si sakoy. Iringat kamo tabi, tatigdadakop tabi ang tupada. Karimada kulo naman talaga kenen mga tricycle diyan sa Bulangan mahiling ko daw naman pag agi ko diyan sa may Bulangan, hilingon ko kung may mga para tricycle.
nagparada na sa mga tricycle sa gilid kang bulangan. Oto na, so ayuda. Oto na so ayuda. Sige. So, digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa ngunyan tabing Martes. Abril 7. April 7 na, 2026. 2026. Sa pangaran po ni Maestro nila doon, ni SM Sir Tony, Si Sakuyang si Madam Maylin kang MBY Dormitory, kay City Vice Mayor Ate Glenda, BM Attorney Giayo Bungaw, kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela. Siyempre yun dyan si BM Carol Siga and BM Vic Siga Jr. Condolence po. At yan tabi, malas 9, dadaron dyan sa Tabaco Chapel ang mama nara BM Carol and BM Vic Siga Jr. Diyan ang ibuburol at diyan banggi hanggang sa aga. Sa pangaran man po kang Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix, salamat. Sa pangaran po ni Dugabos, mga tugang mga kabayan, mga parantabay niya to paki-follow, like and share na lang kan sa tuyang programa nga ni pong mahiling man kang iba. Yo! Param na po ang sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini si Mr. Hulbutana. So iba pa niya itong pag-ure-restro yan. At siya naman sa programang Sutama sa na 10 to 11 sa 107.7 radyo natin Tabaco. Adios amigos, domo arigato, bye-bye. Iringat po kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami.
Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.